Daina nakapalagpa ang 29 anyos na babaeng tulak ng droga matapos na sirbihaning mandamiento diri kisa sa mismong residensya kani sa Purok 2 Barangay Luklukan Sur, Jose Panganiban, Camarines Norte, alas 10 kasudbang aga Hunyo 14. An operasyon, pinanginutan kang Regional Police Drug Enforcement Unit 5, Team Camarines Norte, Jose Panganiban PNP, asin kan PDEA Bicol. Na-recover sa posyon kan sospek ang sarong kaning sigarilyo laog ang 5 medium-sized plastic sachet na may laog na illegal na droga, asin 5 pang saradit na plastic sachet, laog man ang pigtutubudan na illegal na droga, sarong pouch laog man ang 36 na pidaso ning saradit na plastic sachet, laog ang pigtutubudan na illegal na droga, umaabot sa 30 gramo ning shabu na nagkakantidad 240,000 pesos ang street value. Sa impormasyon, haloy ng pigbabantayan kan PNP ang sospek huli sa padagos na pagpapalakop ng illegal na droga sa nasambit na probinsya. Ang kapulisan po ng Camarines Norte ay perming nagpapagirumdom na daipukan ni mga pundo sa pagsasagawa ng operasyon laban sa pinagbabawal na droga. Kasi po, po ini sa rason kung bakit ang sarong lugar po ay dahil nagiging progreso kapag ang illegal na droga po ay kalat sa sarong lugar. So kami po ang kapulisan, ang trabaho mi po, mandato na magproteksyon sa mga mamamayan, proteksyonan, panatilihin ang peace and order, and of course, dakupon ang mga taong inbuelto sa illegal or pinagbabawal na droga. Sa presente, nasa kustodiya na kang Jose Panganiban PNP ang mga na-recover na droga sa sospek na naampangunyan sa pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal